It solingba lama sunamnani bagai Shanmongti Shaka Ojan Goniamara Radha Mohan Para Amchani Lukurok Char Shala Dipor Dam Chinitai Shoti Thamchi Jarawa Koktomani Bishingtai Shaiman Kha Takarjala Bidan Sabha Kendrani Bishing Khobjangnai Ojan Goniamara Radha Mohan Parani Thanglai Klaimani Lama Belaino Hamia Abagai A Lamano Sunamnani Shanmongti Shalaika Lukurok Taya Bai Bakshano Thanglai Klainani Bagai Jaijar Sunamnani Ungthunghnibo Shanmongti Shaka Goniamara Radha Mohan Parani Lukurok Wairi Waino Ponchayat Tei Jompui Jala Blok ni Adongrogno Shahoribo Mungsapano Yapri Romjaklia Kishawati Wakeno Lamani Halok Belaino Hamyangi Tangu Shaknai Nogo Thanani Fano Zingjal Nugnani Nango Shal Burumno Lukurok Abagi Lama Snamnani Tei Jaijar Snamnani Bagai Shanmongti Shalaika Ojan Goniamara Amcheni Lukurok Dan nono para munto mo Sino para na bumong kaya Radha Mohan para ada mohon para ponchen ke Ponchayat hingke Ojan Goniamara dun gon na bisina blok ke Bolo hingke ko Jompui nor bahai ke lama hame din nor himi tong kya om ti ke lama to buji us himi mana musuk to o je kon himi tong bahai nor ola hame ti himi tong ke saga mun ti hi ko hakin soli ma tang hatta ko ta tang khanya sa bui ko asu chipe ma amal ko posi bosa sai thangka apro ko bo sanina kha maya hangkai opara khama bo haino ko unasi soni simi opara khamani para phangse bursi bura khai thangma kya iko tabu buri surok se bini ko surok ko kongu ko ma kemang juk juk lai kha apro simi sama maya hangkai ko abono tabu bo sanima nai kha apro sungta kala khe burdi hani tong mansi ko abono ko emela rong sama bo nai pen ni simi hono nai phaya hangkai sindar ni pa ko party chairman member rok bahaino rena hono riya amti rok hai sine hangkang ke iko borok hono nai lamar nan phanse rimeya ai choling tang phero nai lamar se rimeya hangkang ke ni na ikom hai rok ma mo thubui ra yang ni tong no wari pani no bahai himi tong yam ti iko ko so khlai nai bai dok samoyo da ga layo samoyo ba sal ma jaga sal go ikom hai kemang soli ma tong ta o reson ma rok nai nang bo hai ko oi ko buri su rok hai ma ru dui ngang soli bai kha asu mi kha asu no ko sarkar no bo ta klai ako sung chama no ko hamsa ma mani pas hoita ma khama mala ko dugan tong ma nya para ko to ni simi je sung hasing rok ri i dok nebeng costa kere kawi ko ma hakimang ko ta kon ta pai me ta bun bagin rang rok